Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Искусство вӑл хӗрӳ ӗҫ, ӑста дирижер тата пианистка. Ольга Нестерова юрӑ-кӗвӗ ытамӗнче 30 ҫул. Асанне арчине уҫсан тӑван чӗлхене тӗпчемелли меслет ачасемшӗн те, вӗрентекенсемшӗн те кӑсӑклӑ. Ырӑ туни ырӑпа таврӑнать. Шупашкарти икӗ аппа мастерскойра тунӑ ал ӗҫӗсене сутса сусӑрсене пулӑшаҫҫӗ. Паян Хусан хулинче ҫӗршыври хӑрушсӑрлӑх канашӗн секретарӗ Николай Патрушев тата Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи федераци округӗн полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич пӗрлехи канашлу ирттернӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑннӑ. Ларӑва пухӑннисем терроризмпа экстремизм ҫулне пӳлмелли майсене, саккунсӑр миграципе кӗрешессине сӳтсе явнӑ. Терроризм, хаярлӑх, пусмӑрлӑх тата хӑрату. Николай Патрушев палӑртнӑ тӑрӑх, хӑшӗ-пӗри пысӑк укҫаллӑ пулас тесе террорла организацисене кӗрет. Шӑпах вӗсем обществӑшӑн пысӑк хӑрушлӑх ҫуратаҫҫӗ. Ҫынсем тӗн, наци уйрӑмлӑхӗсене пула пӗр-пӗрне курайманни тата килӗштерменни тискер тӗслӗхсем патне илсе ҫитересси те часах. Ҫавӑнпа та регионсенче халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес ӗҫе вӑйлатмалла. Шупашкарта транспорт ҫулсерен йышланса пырать, ҫавна май хула урамӗсенче час-часах пӑкӑсем пулаҫҫӗ. Техникӑна лартмалли вырӑн та ҫителӗксӗр. Ҫак йывӑрлӑха пӗтерес тӗллевпе Шупашкарта машинӑсем лартмалли тӳлевлӗ вырӑнсем хута яма йышӑннӑ, вӗсен хакне те ҫирӗплетнӗ. Парковкӑсем кӑҫалхи кӗркунне чукун ҫул вокзалӗ умӗнче Республика тӳремӗнче Чӑваш Ен хӑна ҫурчӗпе Ленинград урамӗнчи нумай енлӗ пулӑшу паракан центр ҫывӑхӗнче тата ытти вырӑнта пулӗҫ. Документпа килӗшӳллӗн малтанхи ҫур сехетре чарӑнса тӑнӑшӑн укҫа тӳлемелле мар. Малалла вара ун хакне автомашина маркине тата унӑн йывӑрӑшне кура палӑртӗҫ. Пӗр сехетшӗн вӑтамран 30 тенкӗ кӑларса хума тивӗ. Шупашкар урамӗсенчи тӗрлӗ тӗслӗ чечексем куҫа илӗртме пуҫларӗҫ те ӗнтӗ. Хулана илем кӗртессипе «Зеленстрой» компани ӗҫлет. Клумбӑсемпе чечек лапамӗсем 18 000 тӑваткал метр йышӑнӗҫ. Гладков урамӗ хӗресленекен ҫул ҫинче кӑҫалхи ҫулталӑк паллине автан лартма палӑртнӑ. Яковлев проспектӗнчи ҫаврӑмра вӑйӑ карти скульптура пулӗ. Шупашкарти кӳлемӗше вара алӑпа ӑсталанӑ ӳсен-тӑранран калӑпланӑ кӑвакал кӳлеписем илемлетӗҫ. Ҫак хатӗрсенех мультфильмри Генӑпа Чебурашка тата юратакансен клеткине ӑсталӗҫ. Хальлӗхе вӗсене ӑҫта вырнаҫтарасси паллӑ мар-ха, ку ыйтӑва Шупашкарти тӗп архитекторпа пӗрле татса парӗҫ. Ҫак кунсенче ҫӗршывра «Стоп ВИЧ» акци иртет. СПИД чирне хирӗҫле юхӑма Чӑваш Ен те хастар хутшӑнать. Акци пынӑ кунсенче ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗччен кашни ҫын иммунитетне пӗтерекен вирус пирки ытларах пӗлме тата хӑйӗн сывлӑхне тӗрӗслеме пултарать. Тӗнчере СПИД чирӗпе нушаланакансем нумайланса пыраҫҫӗ. Чӑваш Енре ытти регионпа танлаштарсан ӳсӗм пысӑках мар пулин те ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ҫак амакран, паллах, сыхланмалла, ҫав вӑхӑтрах тӗрӗсленме те манмалла мар. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗ специалистсене тӗрӗс сиплев палӑртма пулӑшать. Ку ӗҫ-пуҫа пациентӑн ирӗкӗпе кӑна тӳлевсӗр ирттереҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах ят-шыва та палӑртмаҫҫӗ. 30 ҫул театрта ҫак вӑхӑтра ҫӗршер концерт, чылай фестиваль, вун-вун вӗренекен. Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, оперӑпа балет театрӗн тӗп дирижерӗ Ольга Нестерова ҫак кунсенче пултарулӑх каҫне йыхравлать. Хальхинче мӗнпе тӗлӗнтерме палӑртаҫҫӗ куракансене театр ӗҫченӗсем, кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Вун-вун ҫынран тӑракан оркестра ертсе пыма ҫӑмӑл-и тесен Ольга Нестерова шӳтлесе, кунта ним йывӑрри те ҫук тет. Анчах та специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, дирижер ӗҫне вӗренни ҫителӗксӗр. Дирижер пулса ҫуралмалла-мӗн. Паян ҫак сайра тӗл пулакан профессире хӗрарӑмсем ҫукпа пӗрех. Паллах, дирижер пульчӗ умне Ольга Нестерова тӳрех тӑман. Малтанах концертмейстер пулса тӑрӑшнӑ, 2004 ҫултанпа кирек мӗнле ӗҫе те пысӑк шайра пурнӑҫлама хӑнӑхнӑ ӑстана дирижер ӗҫне пурнӑҫлама шаннӑ. Теперь я работаю в должности главного дирижера. Халӗ эпӗ театрта тӗп дирижер пулса ӗҫлетӗп. Вӑл вара питӗ кӑсӑклӑ ӗҫ. Мӗншӗн тесен пирӗн оркестрта ҫав тери пултаруллӑ, ӑста музыкҫӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Чӑннипех те пысӑк чунлӑ хастар коллектив, пӗрле ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ. С большой душой. Тунсӑхлама вара Ольга Нестерован пӗр вӑхӑт та ҫук. Пӗрмай ҫӗнӗ проектсем, фестивальсемпе премьерӑсем иртеҫҫӗ театрта. Час-часах кунта тӑрӑшакансем чикӗ лешӗнчи ҫӗршывсене гастрольсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Дирижер аллинчи музыкҫӑсем тӗнче шайӗнчи опера тата балет хайлавӗнчи ӗҫсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн. 17-мӗшӗнче иртекен пултарулӑх уявӗнче мӗн пулассине пӗтӗмпех уҫса памастӑп тет дирижер. Анчах та пирӗн куракансенчен уявра асамлӑ скрипкӑпа фортепиано янрассине пытармарӗ. Пултарулӑх каҫне ирттермелли ҫу уйӑхӗн 17-мӗшне те ахальтен суйласа илмен. Шӑп 85 ҫул каялла ҫак кун Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче симфони оркестрӗ хӑйӗн пӗрремӗш концертне панӑ. Ольга Нестерова дирижер ҫеҫ мар, пултаруллӑ пианистка та пулни эпир хамӑр куҫпа курса ӗнентӗмӗр. Сӑмах май, унӑн пӗрремӗш пӗлӗвӗ шӑпах асӑннӑ инструментпа ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Сергей Адушкин. Вӗренӳ пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ вӑл кӑсӑклӑ та усӑллӑ пултӑр тесен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӑслайсем шухӑшласа кӑлармалла. Тепӗр майлӑ каласан, киввине ҫӗнӗлле пӑхма вӗренмелле. Мӗнле? Ҫӗрпӳ районӗнчи чиркӳллӗ Ямашри Ираида Филимонова вӗрентекен ҫакна аван пӗлет. Сӑмаха ӗҫпе ҫирӗплетме хӑнӑхнӑ Ираида Филимонова уроксенче те хывӑх вӗҫтермест. Кашни тӗслӗхе курӑмлӑ япалапа ҫирӗплетет. Ачана чӑпӑл тунӑ хыҫӗнчен ӗмкӗч хыптарса ҫитернӗ те каллех ҫӗнӗ япала тӑхӑнтартса кипкипе чӗркесе ӑна ӑҫта хунӑ, каллех малалла сӑпкана хунӑ. Вӗрентӳри методика текен хӑй шутласа кӑларнӑ слайпа Ираида Николаевна 30 ҫул ытла усӑ курать. Чӑваш литературине шӗкӗлченӗ май халӑх мешехинчен аякка пӑрӑнмасӑр ачасене сӑвӑ-калав тишкерме пулӑшать. Сӑмахпа калаҫҫӗ учительсем, ачасен тытса курас килет. Ҫакӑнтакисен алӑк уҫӑ пулсан яланах пуҫӗсене чикеҫҫӗ. Ах, кӗресшӗн, ах, тытасшӑн. Вот вӗсемшӗн те паха иккен ҫак япала. Халӑх еткерне юратма вӑл хӑй те ҫамрӑклах вӗреннӗ. Юратнӑ кукамӑшӗпе мӑнаккӑшӗн тивлечӗпе. Ҫак музея, шкулти музея йӗркелесе ярассин те мӗн ҫак пӗрремӗш экспонатран тытӑнчӗ. Вӑл хултӑрчӗ. Кӑна эпӗ хамӑн кукамай патӗнчен илсе килнӗ. Хам ҫуралса ӳснӗ килрен, кукамай патӗнчен. Ӗнтӗ ун ӗлӗкхи япаласем ҫав тери йышлӑ пулнӑ. Ӗлӗк пир тӗртме ҫак япаларан тытӑннӑ вӗт халӗ ҫипписене ҫакӑн пек ҫакӑн ҫинче ҫавӑрттарса, ӑса ҫине чиксе пир тӗртнӗ. Манӑҫа тухса пыракан авалхи япаласене ӗмӗрхи тусан витесрен сыхӑ тытма уҫнӑ музей тӗнчене ҫӗнӗлле тинкерекен ачасемшӗн питӗ кӑсӑклӑ. Мӗн чухлӗ ытларах тӗрӗ, ҫавӑн чухлӗ хӗр вӑл пуян шутланнӑ. Ҫавӑнпа ӗлӗкхи вӑхӑтра качча каяс хӗре ҫураҫма пыриччен ялти чи ватӑ сумлӑ мучие вӗсем патне хӑнана янӑ. Вот вӑл ҫитсе курать. Пӗр сӑмах каламасӑр ҫав ашӑллисене тепӗр май ҫавӑрса пӑхӑн та ҫакӑн пек мӗнле тӗрленӗ-ха ҫип-ҫуллӑ-и ҫак хӗр. Пуҫ ҫумне пус хушмалла текен йӗркепе Екатерина тата Елизавета пӗртӑвансен туприне ҫулран-ҫул ӳстерет Ираида Николаевна. Экспонатсен шучӗ ҫӗртен те ытла иртнӗ. Кӗписем кӑна 30 тӗслӗ. Пӗр ҫӳҫ пӗрчи те тухмалла мар ҫакӑнтан, курӑнман. Вӑл ҫип-ҫусӑр хӗрне пӗлтернӗ ҫакӑнта. Вӑт ҫакӑн пек майлаштарса, ҫакӑн пек ҫыхса кӗртсе ярса ӗнтӗ. Пуянрах ҫынсем ҫакӑн пек тухьяпа пырать вӑл ҫамрӑк хӗр. Пӗркенчӗкне сӳселет те уже ҫавӑнти кил хуҫисем мӑнаккӑшӗ, пыскамӑшӗ упӑшкин ҫак пуҫ тутрисене ҫыхтарать. Ҫак пурлӑха пӗрчӗн-пӗрчӗн тенӗ пек килрен киле ҫӳресе пуҫтарни, ҫырмана вӑркӑнтарнӑ Куҫма Чулкаҫ ҫыравҫӑ килӗнчи пуянлӑха ҫумӑрта кайса илни кӑлӑха кайман. Чӑваш наци костюмӗ халӑх пуянлӑхӗ регионсен конкурсӗнче вӑл тӳрех икӗ номинацие тивӗҫнӗ. Анчах та вӗрентекен шучӗпе Хисеп хучӗсенчен пахарах ачасен куҫӗнчи пӗлессишӗн ҫунакан хӗлхем. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Расиль Мухаметов. Ачасене кӗленчерен тӗрлӗ хатӗр тума вӗрентекен икӗ аппа мастерской ҫу уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен пуҫласа ырӑ кӑмӑллӑх эрни ирттерет. Кунта йӗркеленӗ кураври япаласене сутса тунӑ тупӑша сусӑр ачасене пулӑшакан «Это чудо» фонда куҫарса параҫҫӗ. Пӗчӗк маҫтӑрсен ӑсталӑхӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Сусӑр ачасене кашниех пулӑшма пултарать. Мастерскойра ачасем алӑпа капӑрлӑхсем ӑсталама вӗренеҫҫӗ, шоколад пӗҫерес вӑрттӑнлӑха ӑша хываҫҫӗ, тумтире ятарлӑ сӑрӑсемпе илемлетеҫҫӗ. Хальхинче вара кӗленчерен ҫакнашкал чечексем ӑсталама хӑнӑхрӗҫ. Вӗсене тӗрлӗ тӗслӗ кӗленчерен касса, якатса ятарлӑ ҫилӗмпе ҫыпӑҫтарса тунӑ. Ҫичӗ ҫулхи Коля Иванов хальлӗхе хӑй аллипе сусӑрсене пулӑшма пултарни ҫинчен тен пӗлмест те пуль, анчах та тӑрӑшсах ӑсталӑхне туптать. Эпир паян мрамортан чечек турӑмӑр, ӑна хитрелетсе тӗрлӗ тӗслӗ ҫулҫӑсем ҫыпӑҫтартӑмӑр. Мана ытларах тунине хитрелетме кӑмӑла кайрӗ. Анне те ҫакнашкал чечек туса килнӗччӗ, мана килӗшрӗ. Вара ман та кӑмӑл ҫуралчӗ ҫакнашкал япаласем тума. Ыркӑмӑллӑх акцине ҫывхарса пыракан Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли куна халалланӑ. Уяв умӗн икӗ аппа мастерской ӗҫченӗсем сусӑр ачасене пулӑшакан фонда парне кӳме шутланӑ. Пухӑннӑ укҫа-тенкӗпе ачасене ипотерапи мелӗпе сиплеме палӑртаҫҫӗ. 13-мӗш май уйӑхӗнче пуҫласа пӗрремӗш июньччен икӗ аппа мастерскойӗнче ыркӑмӑллӑх ӗҫӗ-хӗлӗн акци иртет. Ҫак акцире кашни кун тӳлевсӗр май. мастер-классем иртеҫҫӗ. Ҫак акцире ачасем тунӑ хӑйсен ӗҫӗсене укҫа парса илме пулать. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.